Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari dua, 18 hari bulan lima begulai enggau aku Bumawin. Raban pengereja pengawa program betuchuk vaksin COVID-19 Sarawak udah setuju ngena vaksin AstraZeneca munyi ke dipadah Menteri ti nguasa program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa Khairy Jamaluddin sebedau tu. Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas ba sebengkah penerang madah ke pengawa meri vaksinnya dipejalai ngena cara sukarela ngau janji temu. Ia madah pemutus kena vaksinnya enam belalau ke pansik ba online ke diatur kena 4 hari bulan 5 tu kemari di Sarawak pasal nerima atau ke enda vaksin AstraZeneca. Hasil pansik ngayan ke 69.4% hari 1037 balas penemu ke diterima nyukung orang Sarawak diberi vaksin AstraZeneca COVID-19. Tegalnya palan betucuk vaksinnya dekat ditumbuh serta dipadah dudi hari ila alai palanya ditumbuh. Penatai varian baru VOC balat ngirau ke ati laban tebal lagi sidak ke sakit nadai ngayan ke tanda nyengkau melebuh ke diperesa ke alai selalu boleh pemutus negatif tajak orangnya udah raya. Direktur Jeneral Upis Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah bas bengkah penerang madah ke varian VOC tu mega jampat benda berampit ngau ngerikut ke penyampau kes pemati ti tinggi. Tebal lagi sidak terkena rampit nadai ngayan ke tanda baka batuk, tabin, tang semina pedis buku tulang, lebih tulang ngau nyawa enggai makai. Sebedau tu bisi tiga varian VOC ditemu nyadi di Malaysia ianya varian Afrika Selatan, varian United Kingdom ngau varian India. Nyalai Tan Sri Dr. Noor Hisham minta mensia mayuh seruran berjimat serta mengkang nitia ke atur minah betagang ngambi anak kena rampit igi penyakitnya laban pengekai COVID-19 ke sekali tu balat agi enti dibanding ke enggau sebedau tu. Bala tuai raban bangsa enggau tuai rumah dipinta berjalai ke tanggung pengawal sida ianya nentu ke orang ke dipegai sida udah ngeregister diri ba program betujuh vaksin COVID-19 bangsa. Kaban Kaunsil Negeri Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom madah, tu berguna benar kelebih lagi ke sida ke diau di ulu sungai tindak uliah digiga ngena arus penyambung. Ia madah bala tuai rumah patut nentu ke pom register udah diisi serta dianjung ngagai upis pelilih menua. Berbangunnya Tan Sri William Mawan madah ke sistem register ngena MySejahtera mega patut diangkat manah kagi laban aplikasinya anda boleh nentu ke postcode pelilih menua miat baka pakan ngujung ke tu mai penanggul ngagai pengawal register sida ti dekat ngeregister diri ngena MySejahtera. I want them to shift into manual. The tuai rumah and all this tua kampung, they get the anak biak, just go to district office, fill the form, get it there. That is much more reliable for the time being. While the people fixing this problem with registration through via MySejahtera. Ia maksud kerja tu udah ti berjadi palan meri vaksin ba Dewan Masyarakat Pakan. Program beri tucuk vaksin COVID-19 kebangsaan ianya pengawal dikena perintah nentu ke rakyat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksinnya diberi ngagai semua rakyat menua tempu ngau rakyat menua luar ke berumur 18 tahun ke atas enggau enda berbayar. Program imunisasi COVID-19 ianya dikena numbuh ke imuniti kelompok. Pengawal bertucuk vaksin COVID-19 endang endak dipejal ngagai semua rakyat. Ngeregister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambil tucuk vaksin. Sama-sama meh kita ngambil vaksin COVID-19. Besau meh kita ngetu ke pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Bertemu baru. Restoran, kedai makai, bistro, kafe ngau kedai kopi mengkang anda dikemendar ke dibuka cara dine-in tau ke duduk makai bak kedai bas pemanya timpuh atur mina betagang ti berlebas PKPB di Sarawak ti dilanjar nyentuk ke 7 hari bulan 6 tu ila. Nitih ke penerang baru prosedur operasi standard SOP ti dikeluar ke Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia madah ke pengawak mekal tau ke nyual barang pemakai semina dikemendar ke cara bungkus baik pulai tau ke anjung ke rumah. Semua sektor ekonomi tauka industri dikemendar dibuka berengkah ari pukul 6 pagi nyentuk ke pukul 10 malam enda nyengkaum zon Sibu, Selangau, Kanowit, Bintulu enggau Kapit ti dikemendar ke dibuka nyentuk ke pukul 8 malam enggau zon Betong dikemendar ke dibuka naka pukul 7 lemai aja. Stesen minyak di Kapit mega dikemendar ke dibuka berengkah ari pukul 6 pagi nyentuk ke pukul 5 lemai. SOP baru nya mega netapka pemindah meraka antara menua enda dikemendar ke enti nadai permit ari polis, lalu pemindah antara zon mega enda dikemendar, enda nyengkaum servis ke beguna bendar baka perengka pengangkut industri, dagang enggau kilang ti udah bisi permit ari polis. Meri vaksin COVID-19 bangsa Pfizer-BioNTech ngagai induk keribat endang patut dikena nyaga raban tu ti mudah bendar kena rampit igi penyakit COVID-19. Atur ti meri vaksin nya meri pengarap ngagai raban tu ngau megai induk ti nusu ke anak dikena nagang igi penyakitnya ari ti berampit ba raban bangsa. Berita bala induk ke betubuh bisi ngau ia ke benung nusu ke anak berasai lantang ati udah perintah madahka vaksin bangsa Pfizer-BioNTech manah dikena sida. Ia merupakan suatu tindakan ataupun langkah yang tepat telah diambil oleh kerajaan bagi wanita yang hamil dan ibu yang menyusukan anak. Seperti mana yang dikatakan oleh YBKJ, hanya vaksin Pfizer yang sesuai diambil oleh golongan tersebut sekiranya mereka mahu mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Golongan tu sebenarnya adalah golongan antara golongan yang terdedah dengan virus. Sebab nek tu kita pun dah rasa dapat nak ngontrol lagi macam ni dengan keadaan pandemik yang semakin teruk nak. Jadi it's a good news lah untuk semua ibu mengandung supaya setidaknya pun antara orang yang terlindung. Pemberian vaksin tu mungkin satu langkah bagus untuk ibu mengandung mencegah jangkitan COVID. Tapi apa-apa pun ibu mengandung tu perlu mendapat nasihat daripada pakar lah. Takut ada kemungkinan yang kebanyakan ibu mengandung tu ada risikonya masing-masing. Kemari Menteri Kenguasa Program Bertujuh Vaksin COVID-19 Bangsa Khairi Jamaluddin madah semina vaksin Pfizer-BioNTech engkeman diberi ngagai sidak ti betubuh bisi 14 nyentuk ke 33 minggu. Lalu naka kediatu dua gig vaksin ianya Sinovac ngau AstraZeneca enda engkeman diberi ngagai raban tu. Pengawal Tinumbuh ke Sarawak Multimedia Authority SMA ba bulan 3 tahun 2018 lalu ditangkan ke mayuh bengkas strategi kelebih lagi inisiatif saluran tau ke Sarawak Linking Urban, Rural and Nation. Dia tu udah beri empas balanggur pemansang digital menua Sarawak. Ngenang ngau siliak pasal bungkur arus penyambung ngau internet di menua pesisir Sarawak, kita bergulai ngau pengarang berita RTM. SMA dengan projek Smart dekat niri ke 600 titik tiang pemancar dikena nyukung pelan jalinan digital negara jendela ke alai renggat keterubah dekat niri ke 300 tiang pemancar lalu 300 tiang agi barenggat dudi. Setakat ini kita telah mendirikan lebih kurang 270 lebih tower, menara di sekitar pada untuk fasa pertama. By second quarter, suku kedua ataupun hujung suku kedua, kita boleh ada perkhidmatan pada menara-menara yang telah didirikan. Hari penyampau renggat keterubahnya 82 itik tiang pemancar didiri ke bak bagi menua Sri Aman tim mungkor pelilih Lubuk Antu ke alai sebagi hari tiangnya udah tembuk didiri ngau benuang digaga. Taja pihak penanggul ke cukup besar ke ditapi perintah yang nentu ke kompeni arus penyambung ngau ngambil bagi bak projek ngerembai ke pemesai bungkur arus penyambung ke menua pesisir ti dikumbai sidak enda mai penguntung. Masa PDPR mereka pun kalau line line tidak kuat, kami terpaksa pergi ambil apa tu, kerja sekolah dekat pondok sekolah tu sebab tidak dapat print sendiri, tidak dapat tengok disebabkan line tidak kuat lah, kurang memuaskan lah. Sedar ngau penanggulnya, SMA ngena cara berkongsi ngagak tiangnya ngau tuju dikena ngurang ke ungkus operasi ngau ngagak tiang arus penyambung bak Luban Ulu Sepawuh di bagi menua Betung di keterubah yang ngena cara gempungnya. Sarawak Multimedia Authority merambu deka ngaga tiang pemanchar ke baru ngena chara Multi-Operator Core Network MOCN tauka dikumbai rangkaian teras pengendali berbilang. Lalu siti agi pengawa perintah Sarawak dikena ngelengkas bungkur arus internet di menua pesisir iya nya numbuhka kompeni arus penyambung kediri empu. Seperti mana dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri untuk memohon penggunaan spektrum daripada Suruhanjaya Kementerian Komunikasi Multimedia Malaysia, di mana di bawah tanggungjawab mereka untuk memperuntukkan penggunaan spektrum kepada kita, dan beberapa mesyuarat telah dijalankan dan insyaallah untuk keputusan akan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri lah terhadap keputusan oleh Suruhanjaya. Mungkin saya boleh nyatakan usaha terhadap usaha ke arah tersebut memang telah dijalankan. Berbangunnya SKMM nengah pelan jendela deka nirika 742 iti tiang pemanchar baru ba kandang menua pesisir enggau ulu sungai di Sarawak berengkah ari taun tu sereta diadang tembu ba suku keempat taun 2022. Nengah gempung dua bengkah organisasi nya, gaya arus penyambung di menua pesisir ti enda tentu menyana ulih teputar. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera sereta seruran nitihka SOP. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.